Litterus and Smear, Llythrennedd y Mêr yr Esgyrn, gan Martin Macandŵr. Nid yn unig lleisiau garw hogia'r garej oedd yn herian dyn ifanc y bar, a'i straeon carlamus yn brasgamu o dafod i dafod, neu'r merchaid hyderus mor smart â'r rhai a welir allan ar noson fowr yn Llundain, Paris neu hyd yn oed Caerdydd. Neu'r disgyblion yn ffarwelio â'r gyrrwr wrth lithro oddi ar y bws. Ond hefyd y dystiolaeth sydd ar bob carreg fedd yn eu hiaith eu hunain yn y fynwent gerfiedig hon. Pam fydda saer maen yn chwysu torri geiriau estron? Pam fydda teulu'n troi hanwyliaid yn ddieithriaid? Ond, arhosa eiliad i graffu ar texts y criw ifanc acw ar y fainc enfys, welist di gymint o gytseiniaid a'r gledrau prysur yn dy fyw?